lungka takukti book suno tabuk social media market viral logo to Dr. Biswajit Debbarma BOTHARJAKNA Naikha ai noi tebine tribe ni sirok subai do jak ai noi norok op clip no kisa khlai nei ni Simna Vidansabhani Mafia Gundara Khorjlai TV no bui tabo Khwai Hospital o khlaijak bokhorok phatri bukha ano botharna hnai naisingjak arpore ang sogilia ang line gari bai thangmani jora kaham kena khlai mang kana tei botong kono kaham ke khlai nei dita moni sa tei o kani driver ni runo hongkai ya sikani baire rikha tei bokhorok bui tabo CT scan no khainanai belai bini ko অবস্থা kahil an driver ni te hojlai TV ni khai mobile ok bokhoi khitar hobai kha o audio no khna oi tabuk lo kurung thani pelai no question phainai o Dr. Biswajit Debbarma o turok pago pasrok pago te haji rok sinam ro pro je lo kurung no thani kisamisa rang chawi da atike lo kurung joli jagai bono bukai nei phiaba akong no tabuk kebo chaime ko tamoni bogi Dr. Biswajit Debbarma tabuk porjonto atike bini je audio market no viral longai tonga abo kubui da na tatal da abo kebo chaime ko haipara tabuk o channel no subscribe khai kong tabuk subscribe ke to ni jodi se khobor mano kai o channel ni bisingti awai khaijak nai